Hej, Arnaaqamik ateqarpunga. Qaqortuminngaanneerpunga. Narsarmiini nunaqarfimmi peroriartornikuuvunga. Taanna assorsuaq nuannarisarpara. Imaat, utoqqartaat nunaqarfimmi paarsisuusarnikuugamik, angajoqqaakka anaanara sulinerani. Kisianni tassa 25-liinissara tikillugu Qaqortumi, illoqarfeqatikkalu peroriartorpunga. Ullumikkut innuttaasut peqqissusianni Ilisimatusarfimmi atorfeqarpunga, ilisimatusartartuuvunga. Innuttaasut peqqissusiat assilianngortinnerani misissuisarpugut. Taava taakkua kisitsisit aallaavigalugit itisiliilluta misissuisarpugut. Uanga misissortarpakka imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermi suut nunatsinni iluaqutaanersut. Taannalu aamma suleqataaffigisarlugu. Qanittukkut ukiuni kingullerni arfinilinni kommunit tamarmiusut nunatsinni pikkorissaaffiginikuuakka imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut sakkussamik. Tassani napparsimaveqarfimmi, kommuneqarfimmi, politeeqarfimmi, assigiinngitsunillu kommunip ataani sulisut kalaallit pikkorissartarsimallugit kalaallisut. Taanna assut iluatsilluarsimavoq qanittukkut nersornaatisivunga, nersornaatisininnut peqqutaavoq kalaallisut una suliaq tamaat ingerlattarneranut. Taanna assorsuaq tulluusimaarnarpoq. Taavalu aamma suliaq una suliarivara, kalaaleqatikka misilittagai aamma taakkua ilanngullugit aamma aallaavigalugit. Taava qanoq, siullermik immaqa unamminartortai ulluinnarni taalaartuugukkit. Unamminartortaa isumara malillugu misigisarpakka soorlu suliassartaa artornartuunngilaq. Suliassartaa aamma uanga timinnut anersaannut tarninnullu peqqinnarnera malugisarakku kalaaleqatikka ilagalugit ineriartortitsigaangatta. Inoqatittut ikiuerusussuserput, nuannaaqatigiittarneq taanna annertusarnermik ilungersukkuluunniit ajorpunga. Kisianni ilungersernartortai ukuusarput soorlu systemitigut aaqqissornissaat. Timitalernissaanut aporfeerarparparparpassuaqartarami. Taakku aporfeerarpassuit ammakaasornissaa ilungersunarsinnaasarpoq. Taava taakkua nukippassuarnik atuiffigereerlugit taava tikitassaq tikinnerani nuannersortai tassa naasartut. Ja. Suna piffissami qaninnermi ungasinnermilu suut anguniarpigit maannakkut? Tassa massakkut aningaasannaqqammerpugut, qujanartumik, Folketingimi kalaallit ilaasortaatitagut akimatiltaktaak imaat. Tapersersorusussimavaa imminut toquttarnermut pinaveersaartitsineq suliniutit ingerlaannarnissaa, aamma ingerlaqqinnerunissaa aamma annertunerusumik. Taava tassanngaanniit aningaasat uanga atorfinnut innuttaasut peqqissusiat Ilisimatusarfiup tunniunneqarput. Taakkua taava aningaasat atorlugit ukiuni sisamani nunaqarfiit angalarusuppakka. Kalaaleqatikka pikkorissut terapeutit suleqatigerusuppakka. Taamaasiorsinnaanissaq neriuppunga tapersersorneqarumaartoq aamma systemitigut. Taava ph.d.-liussuunga nunatsinni imminut toqunnissamut, toqunnginnissamut illersuutaasut misissussavakka. Taava inerneri innuttaasut pigisussaagamikkit. Taava inerneri aallaavigalugit ilinniusiassamik sanarusuppunga nunatta atuarfeqarfiat tamaavimmik pissaanut. Imaakkami kalaaleqatigut usoruttaarami ilaa pikkorissarusukkaluarlutik ilaasannginnerat atorfeqaqqaartariaqarnera piumasaqaataapajaartarami. Taava uanga imatut eqqarsarnikuugama igasunngorniat, mekanikerinngorniat, ilinniartitsisunngorniat, peqqissaasunngorniat, suugaluarpalluunniit ilinniarfiit nunatsinni sapaatip akunneerannguaq imminut toquttarnermut pinaveersaartitsineq pensummitut pilaartarunikkit. Qanoq imminut isiorsinnaappat imminut toqukkusulissagunik. Qanoq imminut isiorsinnaappat ikinnguteqarunik imminut toqukkusuttumik. Qanoq iliorsinnaappat qanigisaasutut, qimagaasimasutut, taakku paasissutissannguit, sapaatip akunninnguani pilaarsinnaagunik isumaqarama inuunermini sinnerani peqqinnartumik sunniuteqaqataasinnaasut imminerlu aalajangikkaminnik. Ilaarusunngikkunik ilaasanngillat. Ilaarusukkunik ilaasut. Taakku suliarerusuppakka. Ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Qujanaq.